ร้องกาดำมาเกาะกันตรงนี้เยอะมากเยอะมากเมื่อกี้อีกต้นหนึ่งเกาะอยู่อีกต้นแต่เขาย้ายมาตรงนี้กันไม่รู้กี่สิบตัวนะคะอยู่ตรงนี้ขณะนี้ไม่รู้แมงอะไรบินว่อนเลยตอนนี้ก็อยู่ใต้ฝูงใต้เจ้ากาดำเขามาจับกินแมงสีดำด้วยกันทั้งหมดมองไม่เห็นมีแมงบินว่อนเลยเขามากินแมง
sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, มาร้อง just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. Now I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time.ไม่รู้ปลาอะไร I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my ตรง pillow. นี้เขาไหวได้นะค่ะเล่าว่าทำไมเวียนหัวที่แท้เขาย้ายที่ Rain, rain, go away. สายๆมีคนมาเดินนะดู ค่ะคลิปนี้ค่ะแล้วก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ